kidouna mihing khangthu a a bei ngeilou khat ahi. Thunei ut ziak bang, hausak nang leh suahtakna leh zalenna ding khawngin kidouna khat peuh ah a ziak om vek himahleh, kidouna teng ah poimoh mahmah thil khat ana om sek. Hiai mahmah tuh sepaih sungah ka pasalna ana hi ahi. Melmate gamtat dan en vengveng kawmin, thugu ka neih bangbangin amaute douna din panmun a khoh zel hi. Lungphohat ziaka hon sihsan matan hiai panmun poimoh tak lentu ana hi ahi. Kei leh ka tapa adin hun haksapi kipan ahi mai. Sihna michih in hinkhua a tawnkha chiat ding i hihdan ka phawk khe thak a. Hinna piak a i om pen ahi ding mah sa a, mawk zat louh ding ahihdan khawng. Leo hon sihsan nung kum 40 bang paita mahleh, a sihna tungtawna ka sinkhiak thilte mah ka lenkip lailai hi. Mihingte'n niteng hinkhua ah gal tuamtuam, sum khawng, thuneih utnate bang leh nupa kal thu khawng hitaleh i dou hang un, a tamzaw in a dou ding dan i thei kei ua. I dou pa pen tak kua hiam chih nasan i theisiam kei lai uhi. Kidouna ah vualzohna din vanzat hoih leh panmun khoh dik a ngai. Vualzohna i chih ei ut thu a hong om mawk hilou ahi. Oh, nu, ka koih phot aw. Ole, ole, bye. Jason, David, ball te khoih nawn kei un la, hiai van te hong dop pih ua. Oh! Oh, ngaihsiam lua aw. Elizabeth Jordan na hi Ka hi, nang Melissa maw? Hi, ana kisa panpan kei ve uai. Oh, poilou lua, koi kon panpih. Dak nih a nok zu leh ka tun teitei ngai di. Singlem pen hem khin ka hi, hiai kha fridge sunga kikoih. Broker agent? Software lam. Bang na chi thei e? Na khut a na laibu tawi a a chiang khop mai. Ka om zek uh lai na, tuni ka kinoh sim a, ka zi in inn toh kisai thil teng hon hilh thei di ahi. A thang neng nung teng naupangte sukthang hi khaw, awl in kon call di. Hon ngai lua. Kon theisiam lua, ka pasal damdawi zoh a khin chin hichi sek ahi. Oh, zin vialvial khong, a tawl thei mah di maw. Tawl lou hial, gari tuan nuam ka sa. Coleman kia ka deihsak thu hon na gensak in aw. Nang toh sepkhawm nuam mahmah di dan ei ve. Hi tham e. Huai chia driver thak leh nuam lua. Nuam na sak leh a hoih ve leh. A hoih e Tony. I thuzak zel ni uh maw. Tutung hi phone hon sim nei ve maw. Hi e. Thupi lua. Midang lah hiai tan a tun ma un a buaina kua. Tony Jordan ka hi. Kei Veronica Drake, Mister Ban nuai a sem. Non thuzak zel poimoh di dan ei ve. Hoih mahmah e. Veronica Drake. Kal nih zoh chiah kong kik di, kimu nawn leh maw. Kon na ngak chet. Hiah ka om Daniel. Nu, ka progress report card khat a C ka mu zel ve. Oh boy, poi kei. A dang teng ah A na mu na ve leh. Maths a C na muh se lua hilou pi. Nou zun kha suti tai zomah lou maw. Na khe hia uih na e. Hon ngaidam aw boy, ka khen uh powder a bei ahi. A uih lua deuh ngal. Ka thei mah a ka, tomkha bek khedap ka suah khe ut sam voi. A nak uih e, ka luak suak. Na chih leh, hiah. Tu meimei ken la hon sil siangsak ve leh. Koi lakah ka ut kei. Boy, an non thuk phot di hia leh. Na pangpai chiang a report card ana lak in aw. Ole. Hoih lua. Na pang tung chet a bang e Daniel. Ka pa'n hong hihsan diam nu. Kon gen khin ve leh boy, a siam lou lua na hi kei. Poi lou lua. Hi, Papa. Hi, Daniel. Pa, ka progress report card uh hon hawm ua. Subject khat chih lou a dang teng ah A ka mu. I saving account apat dollar 5000 ana la khe nawn dan nei ve maw. Den mahmah in notification hong lut ve. Na sanggamnu na piak nawn dek hi zel hia? Bang e? Nang leh kha lui in huai zah mah na sungkuante na pe ve leh. Ka sanggamnu sungkuante buai zaw tham ei. Ka nu leh pate a tek ta ve uai. Na sanggamnu'n mi thadah kitengpih i ven. Huai bang a mi thadah panpih ut teuh keng. Deren thadah hilou ahi. Sepna a muh zoh nailouh ziak ei lel voi. Thadah mai, sepna a muh khak lam him ka thei kha ngei kei. Awl in i gen thak mai diam? Awl, awl ngailou. Tu mahmah in gen chiang ni. Na lohkhiatsa na piak uleh poi ka sa teuh kei. Ka sum bel huai din ka phal kei. Ka sum e! Nang toh tuma a i nih a i va koih khawm hilou maw? Nang lohkhiat zah sang a leh lia tamzaw lohkhia ing a. Bangchidan a kei theihpihna tel lou a na ut dandan a sum na hichi zek kei ta. Bangteng hileh an i ne khe phot diam? Na duh leh kinek leh lou, va kimawl ning e. Bangchi na leh? Bangchi a? Tuni na kimawl dan ahi hi U Sima. Siam non sa sim chihna hi mai. Huchidan te nang siam chi maw? Nang kia kimawl bang nei voi, mi pass na chang bek na thei kei dia. Ka lungtang a sou lai tak ahi a hi. Huchi khat bek hi ni teh. Ka na pai phot di. Hei lawm, kikhawm mah ni teh maw? Maithei. Maithei chih kia maw? Hei, Tony, khatvei in kilep zaw lou. Ka re, ka pai hun phot. Hilou, lawmte khatvei musak ut ka hi. En aw le. Pathian hoihna i chih ei ut dandan a kaih thei kei a, lei theih leng ahi kei. Mi tampite biakin a hong kai hang un, a lungtang uh Pathian toh kigamla mahmah. Pathian ni chia nalh taktak a kichei a, khami bang tak a biakin sung khawng a om maimai a, Pathian kipak mai din a gingta ua. Pathian in bel lungtang taktak ahi a et. Huaiziakin zong taktak i hih vet kei leh zong dah ni. Pathian in huchibang mite theichian lua ahihmanin eite'n leng khentel ni. Daniel, tuni mi ka kimuhpih di om in chin na kimawlna mun uah kong khak baih ngai di kha aw. Aw le, Jennifer le tawn ni aw le. Hi e, a nu na phal le hi mah ke. Why Jennifer? Khau kitawm ka pankhopih nu hi. Basketball la bangchi maw? Khau kitawm ka ut zaw. Tony, zingchiah a kizil uh va en himhim di, siam lou thei lua ei ve. Tu kal ka zin khe di. Bangchik chiang hilh sawm e? Tun kon hilh gei. Tony, na nasep dan hoih mah e, hilele i innkuan a hoihna dia i kithuzak tuah deuh poimoh ei voi. Tu kal bek in om di hon kisa. Innkuan khat a khosak tou i ut lai a leh tuh, ka sepna ginom tak a ka sep tou zel ngai ei voi. A kul leh a poimoh bang zel a ka kuan khiat phot lou a bang suak di la. Khau kitawm khong kimawl lai dia lian lou ta hilou na maw.